Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bret? Welcome back to my channel, Bastian Stelong Official. Atemmo polè bi' engko' è dinna' abâli polè, Bret, ya. Hah? Abâli dâ' konten seperti biasa, konten reaction. Hah? Ndak mau la dâla kar-kar dâ' iyâ, kancang lo' bisa, biasa, Kak Bastian, ya. Lo' bisa. Ya, lo' bisa. Molo dâ' iyâ lo' seru, ta' iyâ, Bret? Ya, ya. Lo' wala dina toron. Abâli polè dâ' konten reaction, konten sè bisa maghellâ' hedem onèng Korea. Ya, ndak mah. Ya, molo aghellâ' sara ghâllu, Bret. Dhâddhi langsung bhâi dâ' iyâ videona. Mayu lo' bit-abit, monyak-monyak padâ lo' lebur kita ya, Bret, ya. Kita langsung reaction, tapè jhâ' andi' ghâllu, jhâ' ru-kaburu kèya, ya. Follow ghâllu tang Instagram, follow tang TikTok. Marè a-follow, rè jhâ' kaloppaè mon marè nèngghu, ya. Subscribe, like, comment, and share, pajhâu. Lènga' jiyâ, Bret. Ya, langsung bhâi dâ' videona, video apa? Video pertama, Bret. Dullo Sampang dâ' remma Dullo, iyâ dâ' adâ' lèbâri Dullo. Abit ta' temmo bi' Dullo, ya' mè' pas dhâddhi iyâ Dullo. Mereka na'. Abit, ya. Abit kalau atemmo Dullo. 2004 ya ko' atemmo bi' Dullo, teppa' ngabhâreng bi' golongan Iyus. 2021 ngara, ya, 2023. Ya, pas dhâddhi dâ' iyâ Dullo. Dâ' emma Dullo, ya. La tahjur Siti Maimunah versi Siti, dâ' remma pas Siti Dullo, nemmo sè nyama Siti Dullo. Tao cekcek. Iyâ, tao cekcek mana manco itu. Lagi deh kalau bunto. Iyâ, iyâ, iyâ. Tao Dullo, pas jân sara ta' iyâ, kok nyangkul jân bârâs, jân abit lo' atemmo pangèng jân sara. Pangghâr bhâi pola kakè lo'. Pangghâr dâ' remma, pangghâr dâ' remma, Bret. Pas pangghâr, pola karo orèng buwâ-buwâna. Teruslah berkarya, jangan hiraukan mereka sè ngoca' kakè ghilâ, Mbak. Kakè ta' ghilâ, ghun bâk-abâk. Arè padâ bi' sè èjhungjhung, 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 pas èjhepaghi. Mas èjhepaghi tèdâ', iyâ, iyâ. Ki pèsèt deh sokona. Lawi, lanjut, lanjut, lanjut. Bayi kono. Albe, oh, keren, Be. Ya Allah. Bener asli dia. Aduh, tahu nak, anak mangkana sakola, ro, ya? Bimbung. Bimbung itu, bila boleh pasang bedeng. Arè, Bu, embu', jhâ' sasè nonton ini, Be. Mukanya baby blues banget. Coba lapa imut, Ci Acu. Aduh, Bu, ini, Bu. Ya, balik ke lagu sè kemarin, kan. Nah, lanjut, lanjut, lanjut. Belajar lagu Palestina. جينا نعيشكم بالعيد مسألكم ليس في أنا لا يد الذين يا عالم أرض مزروعة أرض هري مزروعة. Lolè deh, iyâ, jhâ' abello. Setidaknya dia peduli, dia Palestina, deh. Nggak apa-apa dia begitu, yang penting dia peduli, kan? Bener, kan? Bener. Iyâ, lolè. Lolè aghellâ'. Adem banget suaranya sampai masuk angin. Tidak tahu kentok. Torot dina jârèya ghellâ', karena makè lambu rè lo' ta' nyanyi, sing penting kan peduli, deh, iyâ. Tek pela kembu, Rinal Aiskom. Lanjut, lanjut, lanjut. Duh, ya, ketemuan bi' Atun polè. Abi lo' jhâling jâ' makè bengko. Mampu, mampu ka pacar. Wah, orèng binè' dâ' iyâ la. Salting, seketika ambu sè ngambu. Ot, ot, ini. Jadi ada pun. Tahu, kan? Tahu tuh. Manja kali dia. Tak hidup. Tak hidup lalu tahu kok malah dari. Rèng binè' jâ la lanjut. Ya, rèng dâ' remma. Allah. Coba cokor dâ' iyâ, Kak. Padâ di ekor. Apa nyamana? Bandung. Ekor, iyâ padâ di Bandung. Padâ, Pak, ketua neng ara iki lako kancana ngara ya. Beli di mana bandonya? Bhender engko'. Palèng sering komen ta' iyâ, Pak, cokor du banduan. Urip lagi mumet-mumet deh, malah weruh ko' kènè tambah lo' tao ca' Jhâbâ ko'. Apa artèna ca' Jhâbâ? Tao, Haider, ya? Lo' ta? Ya la padâ berarti. La lanjut, Bain. Ah, iyâ, arapa? Ko' bâdâ sè ngadheng. Pèla, kana? Iyâ, pèla. Pèngkir, pèngkir. Pèngkir. Terus? Dâ'emma ambu. Stop. Matana, Seng. Boleh. Suruh aku tinggi, dah. Oke, sareng di manossa, cè' la toron arapa ka pèngkir. Parah sih, la pèso, anu, itu. Cuk, malah ibu aku. Cek, Bang. Lalu, respect buat bapak ini. Respect deh, ini. Respect. Ada reng sara, reng. Sara. Londa rogi. Londa rogi. Jhâ' kan dâlla torot, rapa ka pèngkir. Dah, wah, bapak saya kasih dua jempol. Rèya polè. Di luar Haikal. Di luar akal. Di luar akal. Di luar Nurul. Ao, lanjut. Kalijoran. Kalijoran. Kabupaten Brebes. Provinsi Jawa Tengah. Negara Indonesia. Adegan film azab. Mara pencinta film-film Indosiar. Kalau pengen kena karena TV, coba Indosiar. Yo, ada baba. Lanjut, lanjut. Aduh, ya, boger. Oh iya, mau sampai boger retoron karena dunia ini sedang tidak baik-baik saja. Nah, pelak boger keren. Jangan lihat siapa dia, tapi lihat pengorbanannya. Anjay. Ketika Lord Boger sudah turun ke bumi, pertanda dunia sedang tidak baik-baik saja. Iya. Positif suren Israel dulu Boger. Bela Palestina. Tako', rèken tako'. Karo jhelling la tako', la suren. Oh, cè' paghâbây ghâjâ kabbhi. Aku malu sama dia, jujur saja aku ngaji aja masih terbata-bata. Lah, sisi terang Boger ngaji kan. Jhâ' jhelling, jhâ' jhelling sisi buruknya. Yang jhelling sisi terang, apa la ngaji nyaman. Enga' anu, imam neng Mekar, Asudes. Taser, meledak, boom. Nah, lanjut, lanjut, lanjut. Putih kan manis. Bennèng gorengan. Lè', Lè', Lè'. Apa mè' kamu ka kodhu, Lè'? Oh, pecing na'-kana' minsen bennèng. Dâ' Bre, pas minsen nga' rèya, pas ditokar, Bre. Oh, cok, do iyâ, lho. Ongghu, Bre, ya, minsen, ongghu. Ya, rèya masa tellor, Rem. Dâ' Rem, mè' tegghu', ora. Ètampongaghi. Èbâli lo' bisa, wah, kako ya, pegghel. Ara. Ji, pakai ngamok, ra, karena masa tellor. Tao dâ' panas, ngara tanah. Kalau lagi emosi, panas pun nggak berasa, bener. Iya. Yo, iya. Iya, bener. Sampai lotot tanah. Semenjak ada TikTok, aku sering ketawa sendiri. Gila. Gila, enggak lah, kalau iya. Mau ketawa tapi takut dosa. Sabar, gue yang, halo. Halo. Nèser lo, to, nèser, sabar, mate mercon. Nah, nèser mbak, nah. Langka, apa keng nunggu? Dan badan to nèser, yang. Enjâ lo bisa, engko' tetep paghellâ'. Basah. Lo kok nèser itu ya? Billahi ta' bisa sè lo aghellâ'. Arè bingung, ana aghellâ', lo cok. Ya, lo aghellâ' nèser. Tapi lo bisa rè tahan, apa pun aghellâ', ya. Ya, la, wè, la, kandhina bain video na, Bret, ya. Mon nemmo video lo cocok, lo mention nang IG, nang TikTok, ya. Ya, malè padâ aghellâ' deh, Bret. Ya, kèmon sè nemmo nèyanè, ros mention lagi, Bret. Apa na, Bret, ya? Tako' teppa' ka sè kalèro. Oke, bola jaga atau keren ya. Ilawi la kandhina mon bâdâ sala lopo, ko' nyo'on sapora, sèbu sapora, Bret, ya. Nyaman dina reaction, ko' nèngghu video, apa sè katèla engko', kan, deh. Ya. Lawi support terus channel Reja kalau pesak, Bret, enser majau. Ya, la kandhina abain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret.